Delhi এলাকাও লিনা শর্মাবো মুঙ্গৈ খরকসা বরৈ bini umor 26 বছর লিনা শর্মা foreign trade ni degree bo yago sobjak aono kari bo kaisa belakino company katarmao high salary ni job bo khlai tongo arono hoite bo kahamano rang rok bo ajiwi tongo emnekhe bo belong khlaio Madhya Pradesh Hoshangabad ni Dora deni simi arjagao kaisa para tongo arono hoite belong khlai tongo bo phiaba boma bufa thaimani yagolo bo Delhi o phai tongphaika bini tabo parents no sana thangka hangke bini bai simi no tongo bini sai okra tei bono nai tongo cheraini simi no tori lokriwui tabo khangka hangke bo job mama bai Delhi o no tongoi tongkha saichung bini bai hingke to Bangalore kaijagoi thangka bini kumui bai aboni yagolo kheno Hoshangabad ni Doradeo ship wngoi phaiphiyo kateisa hina dei tei lina dei ni boma bufani borokni parao Hoshangabad o arjagao 70 acre land tongo jaga jamin kwbangma tongmani bagui borok arjagao ship wngoi phaikha tei 70 acre ni bisingo 35 hingke khoroknoi bibi bahanok no bagjak Lina Sharma ni bibi okra hina Sharma hingke bini je 35 acre jamin tongmani abono hingke bono naikoloi tongo phiaba Delhi o je job khlai tongnai Lina Sharma bini je jaga no hingke bini mama no naikoloi tongo tamni hingke bo Delhi o tongo amsuksa haksal jorao to bo naikoloi tongmanglak abagui bini mama no joto responsibility rijak naikolnani bagui bini mama ni bumung wngkha Pradeep Sharma sal phaika 2016 afro Lina Sharma wansukha bini je jaga tongmani abono fencing khlai rwnai hinui tei fencing khlai rwmani yagulo kheno o jaga no trek kisa ke phaloi rwbainai hinui wansukha bo wansukha ar jaga o bo tongoi manya naikolnai bo tongo tongphano bo arjagao thangui tongoi maniani bagui jehetu bo arjagao job bo khlai tongo Delhi o abagui a jaga rok no phaloi Delhi o kaisa flat pai arjagao no bo kaijagui borjagui arjagao no ship wngoi tongsina hinui wansukha amoni yagolo kheno bo bini mama no call khlaio je bini jaga no nai tongnai bono call khlaimani yagolo kheno saka je kok sana tongmani aboni yagolo kheno bini mama bo saka je kok sanani tei je samung khlainani oro phai sapaidi tei nini samungo ang kisimisa subanai abo kahai hinui bini mama kok rwkha bono phaidi hinui bo kwcharkha 20 April 2016 by train bo Bhopal o sokpaikha Bhopal ni simi bini para Doradeo bo thangui paio ar jagao thangui bo bini mama bai malayo joto kok rok je salaina tongmani salayo aboni yagolo kheno 23 April 2016 ni salo adino fencing ni joto manui nangkukmani oborok no joto nahar baio tamni hingke joto samung paibai akobaioi 10 din 24 tariko kheno bo Delhi o bo thanani nango tamni hingke bini to aro job joya full time abagui miss khlaimaniani bagui bo ar jagao dakti samung pai klangnani bagui joto manui rok nahar baikha hingke adino to fencing ni samung pailiya bini o je kok rok no joto no bo bini khoroksa best friend tongo omo bai share khlaio tei o kok rok no tui no bono bo share khlaika o jaga no ani je jaga tongmani 35 acre jamin obono fencing khlai klangnai hinui tei fencing ni manui rok bo tubujak no joto samung paibai akobai 29 tariko ar jagao kifilnai hinui bini dol no kok sakha joto 23 tarik ni dino hingke to joto fencing khlainani din a jorao joto labor samung khlainai rok bo ar jagao phaijak phiaba a dino kheno Lina Sharma bo kwmajak bini kuno khospata kwrui mono naitugui bo
ar jaga joto lebar pal pal khe sokpaijak tei gana gini borok rok bo tongo nainani hinui fencing ni samung rok tei bini mama je bini jamin no naikolai tongnai o borok bo ar jaga o tongo tei bono call khlaimani bo bini mobile lagatar switch off wngui tongo call khlai bo call habia akorok hingke phungni hoite lebar sokpaijak bo phaya ko hinui o samung no mwthagui toni rijak kha ah jora o hingke bini mama phungni hoite call khlai tongkha diboni hoite sari phiaba lina sharmani aro call habliya lagatar switch off ma wngui tongkha aboni yagulo khaina uansuk laika lina sharma delhi no hoite kuno urgent call rok sokpaikhana samung khlainani abagui kifilui thangkana hinui uansuk laika aboni yagulo kheno siring ni hoite hor ongnani naikha sanja aboni yagulo kheno je lebar phainai rok oborok joto nogo thangkha tei bini mama bo bini nogo thangui paikha aboni 10 din 24 tarik din sokpaikha phungni jorao afro teisa haino hai call khai phio ka haifano lagatar switch off no tei on bo ongliya je switch off ongmani tei delhi ni bini je dol tongnai obo bo kuno saimanya tei delhi o bo sogya hinui saimankha bini mama song hingke biango thangka hinui bini dol bo belai kheno wanajakha jekono jaga thangnani kuno musasu khainani hingke joto kok no bono share khlaio phiaba biango thangnani nangkhana bo o kok rok no wansugui bini dol bo belai kheno wanajak ajorao tei bini mama song bo haike prai 7 din lai thangka tobo linani kuno khoj khobor manliya 7 din ni yagulo teisa haino hai linani bini best friend bini mama no call khlaio tei call khlai sao lina tabuk bo sokpaike ko delhi o bono khoj khlai di tei police rok bo complain khlai di bini bumungui missing diary report file sei di hinui bini best friend sakha tei din prai balogui thangka aboni yagulo khono hayani bagui bo 5 May 2016 paithago hingke no bini mama ganani no kaisa police station o thangui bini bumungui lina sharmani bumungui missing diary file report seikha hingke belai kheno wanajaknai kok lina sharma bini mama ni parao bokori bini je parao bo jaga phalnani eba kheba fencing khlainani hinui phaimani o jaga o bokori hingke bini je delhi o je tongmani job khlai tongmani ar jaga o bo thangya hingke biango thangnani nangkhana o kok rok belai kheno mistress bai kuplung o story o belai kheno twist and turn bai kuplung abagui story belai kheno logui thango oboni part 2 mas namnai part 2 joni no naina muchungkha hingke norok comment khlai sadi norokni bagui part 2 tubunai।